Räägin siis kiirelt ära, mis toimuma hakkab. Et tegemist on siis tuletõrjeolümpiaga. Üles on seatud siia teile 12 erinevat ülesannet, saate sooritada need kõik. Väljakul liigume siis selliselt, et kui te vaatate näoga oma esimese ülesande poole, ehk siis siin rivis, kes kõik vaatavad praegu minu poole, liigume siis parema käe suunas. Ehk kui te sooritate selle ülesande, järgmisena liigute siis sinna poole. Ja sealt väljaku lõpust siis sinna algusesse tagasi. Kus siis juhendaja instrueerib teile teie järgmise ülesande ja kui kõik on valmis jällegi alustada. Aega on teil iga ülesande täitmiseks 3 minutit. Teie võistlemist alustavad ja lõpetavad tuletõrjeauto sireenid. 10 sekundit enne algust ja 10 sekundit enne lõppu kõstub selline prääks, mida teeb ka siis tuletõrjeauto. Selle helisignaali te tunnete ära ja ehk siis esimene helisignaal, mida te kuulete, on 10 sekundit algusel. Võistlemise ajal mängib muusikaid, lõpus on kõigil oleks. Ja muusika sees siis 10 sekundit enne lõppu kõstub ka see prääks. Et siis on aeg niimoodi viimane võtta ja korralik lõpusport enne järgmist ülesannet. Kas te olete valmis? Jaa! No võt, nüüd ma juba kuulsin. Kas alustame? Jaa! Aga edu teile! Arvesse läheb, et siis on Set off his world.